Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia jami'ul habaib wasyara'if wa jami'ul ulama wal asatiz, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir pada kesempatan acara pagi hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, hajat-hajat kita dipercepat qabulnya oleh Allah, segala macam permasalahan kita dilepaskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada hari ini kita bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi, yang mana Isra Mi'raj tersebut Allah abadikan kisahnya di dalam Al-Quran, sehingga Isra Mi'raj ini merupakan bagian dari yang wajib diimani oleh orang yang beriman, muslim, baligh, berakal. Wajib mengimani Isra Mi'raj. Apabila tidak beriman dengan Isra Mi'raj, maka hukumnya kafir. Orang Islam yang mendustakan Isra Mi'raj, maka hukumnya murtad. Dalam perjalanan Isra Mi'raj itu, Nabi ketika mulai diberangkatkan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, banyak Nabi melihat berbagai macam pemandangan, berbagai macam keanehan, berbagai macam pemandangan, berbagai macam pelajaran, berbagai macam keanehan. Banyak yang dilihat oleh Nabi. Seperti diantaranya, wa wajada rihan thayyibatan. Baginda Nabi mendapati ada aroma yang sangat wangi di tengah perjalanan. Jadi sambil berjalan tuh menampur, bahasa kita di Banuan malingot, malingot kah? Kayak durian tadi ada lingot-lingot ya, ada baunya ya. Ada bau harum yang tercium oleh hidungnya Nabi Muhammad. Faqala, maka Nabi berucap, ya Jibril, ma hadhihi raihah. Wahai Jibril, bau apa ini? Bau apa ini Jibril, harumnya? Qala, Jibril menjawab, hadhihi raihatu Masyitata binti Fir'aun wa auladiha. Ini adalah bau harumnya Masyitah. Masyitah itu lain ngaran orang. Masyitah itu profesi, gawian. Bahasa kita tukang suroi, tukang sisir rambut anaknya Fir'aun. Tukang sisir rambut anaknya Fir'aun. Ngarannya udah tahu kita lah. Siapa ngaran Masyitah itu udah tahu. Ulun bang nggak ada tahu. Tahu guru-guru lain. Tahukah ngaran anu nih, ngaran Masyitah itu siapa? Masyitah itu gawian. Gawiannya menyuroi rambut anak Fir'aun. Itu aja gawiannya. Jadi disambat Masyitah. Jadi jar Jibril, ini baunya Masyitah, tukang sisir rambut anak Fir'aun. Bainama hiya tamsyutu binta Fir'aun, manakala atau ketika ia si Masyitah itu menyuroi rambut anak Fir'aun, tiba-tiba saqatal mushtu, tagugur suroi,
Pas menyuroi, suroinya tak gugur. Faqalat, lalu tapalatik dimuntong. Tapalatik bahasa kita leh, gigiran. Orang takajud, lalu tak keluar dimuntong. Faqalat, Bismillah, ta'isa Fir'aun. Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Jadi jar guru Bahari, bila hendak mengetahui isi hati orang, lihati inya rahatan takajud. Apa nang keluar dimuntongnya rahatan takajud, berarti itulah isi hatinya. Nah masyitoh ini berarti isi hatinya kacicintaan dengan Allah, kabebencian dengan Fir'aun. Makanya pas suroi itu tagugur, masyitoh berucap dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Apa nih tasumpahi Tuhan nih kisahnya. Tagugur nih, tagugur suroi tapalatek. Nya bisa ya gitu atau tapalatek. Lagi binian. Binian tuh aja bila tapalatek riget muntongnya. Bayi takajud, butuh aja. Bapak bersambut butuh. Butuh aja kan, nanti gandang dalam hati itu napa? Kisahnya tah. Bila takajud, butuh. Hah, baguslah. Ya Allah. Bahari ada bang kisah Bahari. Zaman jembatan masih paring. Orang Bahari banyak oleh jembatan paring. Apalagi di Kalua itu banyak anda nyobarang ke hapau raja. Ngerti lah hapau. Menang padang hutan, ada padang para, padang gadah, hapau orang nyembat. Mulai Subarang sini, nah nyobarang ke sana jembatannya tuh paring. Nang paring ikat-ikat rajan pakai nang ucus jaret. Itu kan bisa berbunyi bila dijajak kareot. Kareot bunyi. Nyambini nih gigiran orangnya. Pas rahatan nyobarang di situ, nyalaki ini kan membawa cangkol segala macam, membawa hendak ke kabun kan kisahnya nih. Nyambini bawa-bawaan macam-macam. Sekalinya jembatan tuh berbunyi nyaring bener. Nang kayak hendak nang rubuh jembatan tuh bunyinya. Iya nyambini takajud. Cuma takajudnya nih nyambini langsung menyambat ngaran ampunnya. Ulun dewa nih nyambat lah. Ngalih nenek kontroversi kena. Cuma inya pas gigiran itu menyambat ampunnya seorang. Ulun ganti aja bahasanya nah ampun kok itu aja gini. Amunnya nyambat kada ampun kok. Nang itu tuh pang dah. Nah apa berumba itu. Jadi pas nyambini takajud, ampun ku luloy ya nyambini. Nah tas sambat luloy. Nyalaki ini bungu-bungul pintar. Paham lah pian laki bungu-bungul. Memang otak lalaki ento 4 hari aja tahannya cari eta. Apalagi pesawat hilang nang ento mbah lapah pian. Nah lain kayak binian, membinian tuh 4 bulan tahan jadinya kada baapaan. Binian mun lakian 4 hari aja jingkar pian maarit. Apalagi nanti ingat akannya dasar ada artinya bini ada kada tasalurakan bah jingkar tuh bang. Nah makanya faqalat ibnatu Fir'aun maka ketika mendengar si anaknya Fir'aun lalu anak Fir'aun berucap awalaki rabbun ghairu abi. Jika bahasa kita kene ada leh Tuhan lain pada abahku. Jar anaknya Fir'aun awalaki rabbun ghairu abi, ada leh Tuhan lain pada abahku. Qalat faqalat ujar masyitoh naam ya abahmu lain Tuhan. Fir'aun tuh lain Tuhan. Qalat maka ujar anaknya Fir'aun afa ukhbiru bidzalika abi. Kalau dibahasakan bahasa orang mendabit kitab, apakah menghabarkan oleh aku dengan yang demikian itu akan abahku? Mohon bahasa kita menyimpulkan di caramah itu aja. Padahkan kuwan abahku. Eta. Afa ukhbiru bidzalika abi? Padahkan ku nek wan abahku, padahkan abahku kana Tuhan. Padahkan kah? Napakah? Ujarnya anaknya. Qalat ujar masyitoh, "Naam." Padahkan ha? Sifat takutan. Udah kan si tuan abahmu kada takutan kada jaga bahasa kita ta. Bahasa sahutannya tuh kayak itu tuh kurang lebihnya. Itu ngarannya mun dibahasakan kayak itu ngarannya bahasa tersirat.
lain bahasa tersurat. Mun tersurat tuh ya nah kayak dalam kitab tuh nah tersurat. Jadi mau ada orang berkisah tuh pinata tambah-tambah kalimat-kalimatnya, itu bahasa tersirat, bahasa makna, bukan bahasa teks, bahasa makna ngaranna. Bedah kan Haja Maryamun abahmu, bukan takutan kada. Fa akhbarathu, maka anaknya Fir'aun menghabarkan lawan Fir'aun. Fada'aha, maka Fir'aun memanggil lawan Masyitah. Faqala, ujar Fir'aun, awalaki rabbun ghairi, adalah Masyitah Tuhan lain pada aku. Jawab Fir'aun, adalah Tuhan lain pada aku wahai Masyitah. Qalat, dengan lantang Masyitah menjawab, naam, ya, pian itu lain Tuhan. Rabbi wa rabbuka Allah. Jawab Masyitah, Tuhanku dan Tuhanmu itu adalah Allah. Lantang Masyitah jawab, kada ada istilah takutan tuh, kada ada. Lantang jawaban Masyitah, kada ada lalu istilah takutan. Lo kopang artinya takutan, dede. Rabbi wa rabbuka Allah. Tuhanku dan Tuhanmu itu adalah Allah. Pian lain Tuhan, jar Masyitah. Ketika Masyitah menjawab dengan jawaban demikian, berarti ada konsekuensi yang akan diterimanya. Ada aksi, ada reaksi, ada sabab, ada akibat. Karena Masyitah berucap ke itu, Fir'aun naik darah, sangit Fir'aun. Wa kana lil mar'ati ibnani wa zaujun. Masyitah itu ada beisi anak lalakian 2 ikong, beisi laki seikong. Jadi laki anaknya 2, laki seikong, anak Masyitah lakian berdua. Lawan Masyitah berarti 4 beranak nih. Fa arsala ilaihim, maka Fir'aun mengutus utusan kepada mereka. Farawadal mar'ata wa zaujaha ayyarji'a an dinihima, maka si utusan itu tadi membujuk, marayu lawan Masyitah dan lakinya untuk kembali kepada agama Fir'aun. Fa'abaya, keduanya kada hendak. Waktu dirayu, yuk Masyitah ikam daripada dibunuh oleh Fir'aun, baik bebulik kada aja Masyitah. Apapun risikonya kami hadapi. Kami kada takutan menghadapi. Bebaya dibunuh kami kada takutan. Dudi kah kaina kah tatapai mati. Kaina kawah ini kah tatapai mati. Baik aku mati dalam pertahankan iman aja Masyitah. Sama 2 laki bini tangkurannya kuat iman. Nenek cocok nenek. Mentakana laki soleh bini salah lapah benar. Atau bini solehah laki salah maok juga. Nang cocok tuh rasok tangkurannya kita ke majelisan yo yang ayo jangan bini terami bener tak tulakan berdua pida motor buruk aja ba alpa pakai alpa tulah ke majelisna beragap tapi orang di sairama udah nah itu rame tak rame benar sairama nang itu amun sudah nyalaki haji babawaan nyambini menolak taros tiktok aja diudak nyambini itu kan ada bacang ruhoy nang kayak itu maok taros nyalaki nyorong pendapat nang kayak ini nyambini kawa mangarti bagus nang kayak itu nyambini nyorong pendapat nang kayak ini nyalaki kawa memahami nang mana pina kada kawa disinkronkan supaya ruhoy beradaan nya kawa itu nyaman bang tapi kebanyakan karas kajung bang nyalaki karas nyambini kajung sama lo balalawanan kayak itu bang bila tabawa ego tabawa hati. Ya, orang tabawa hati itu biasanya orang beisi pangkat atau beisi keturunan nang kayak hara-haratan. Itu orang nang kayak itu tuh bisa aku ini siapa aja. Karena dalam 2 laki bini itu tak bawa-bawa aja tak. Aku ini siapa? Siapa aku? Siapa pian? Ini bisa kayak itu bakalahian jadinya. Nah itu bang. Maya ngalih hai ngarannya gini di dunia. Dunia ini tempatnya nyanyok. Ada dana santainya di dunia nih. Berataan penuh ujian. Pian bilang hendak santai kali yang lahat aja. Di liang lahat tuh tempat santai paling nikmat. Kada ada lagi urusan bayar kredit, ada lagi bayar rumah sakit, ada lagi berurusan dengan polisi, ada lagi. Di liang lahat tuh malaikat dan Allah Taala tuh urusannya. Bilanya baik di alam dunia nih kawas santai di sana. Kayak abah guru sakumpul tuh.
5 Rajab waktu beliau meninggal tahun 2005 itu awal beliau santai. Sebelum itu beliau kada santai. Beliau lapah menyandang saben minggu cuci darah, menyandang bala nampak cang turun karena pangkat sidin tinggi di hadapan Allah, menyandang ujian itu dan ini, dicaci maki orang, disambati, difitnah macam-macam. Itu tuh lagi di dunia, kada ada santainya. Tapi bila sudah masuk ke liang lahat, mangitek aja lagi kita di sana. Tapi sasanguan banyak, itu syaratnya. Kayak guru sakumpul tuh orang sasanguan banyak. Belum anak murid nama ngirimi berapa juta tahlil. Nama ngirimi sidin makin nyai santai bener sidin di sana. Nah, yang kita pikirkan ini kita. Jangan sampai kita di dunia ini nyanyok dalam kubur mau. Itu tak 2 kali sakit ngarannya udah tadadar tagulung. Sudah jatuh tertimpa tangga, lapah kayak itu. Di dunia udah susah, penyembah yang kada, panduitan kada, puasa Ramadan kada, wan orang rancak bakal lahe, mati masuk neraka. Ulala, nang mana diandalkan? Ayo berpikir. Mun aku nih hidup sudah kada sugih amal barang. Mun aku nih sudah kada tapi panduitan, banyak pahala barang kesan di alam sana. Mun aku nih sudah kada kawa jadi orang sugih di muka bumi ini, sugih di dalam kubur barang kena. Itu tuh harus ada salah satu yang kita menangkan. Kalau bisa menang kedua-duanya. Akhirat tuh harus dimenangkan. Kalau bisa dunia akhirat menang. Itu muka hendak kita nih, hendak kayak beretaan. Menang kayak itu. Di dunia sugih, apa nanti kehendaki ada, duit kada kawadahan, bini banyak, mobil harat, seminggu sekali berganti. Mbah itu pulang lauk makan nyaman, pamantang kadeda, awak sehat, anak pasian, bini berataan maase, keluarga ruhoy rahayo, nyamannya. Ba ibadah berataan dada nang nyanyoknya. Adalah orang kayak itu adalah. Dada. Dada tahu lah. Mahayal minta. Dada orang itu kan dada. Kayak apapun solehnya tetap ada ujian nang kada nyaman. Dada orang diuji nyaman berataan tuh kada dada. Hanya nyamanan hidup. Nabi Muhammad di ujiannya barat benar. Nabi itu diuji barat benar hendak dibunuh Nabi kita, dicaci maki, disambati, ditawak pakai batu. Apa kurangnya Nabi kita? Tetap diuji oleh Allah. Itu malah jari kesan kita berataan bahwa hidup di dunia ini bukan tempatnya santai. Ad-dunya darul balwa. Dunia ini tempatnya ujian. Punya paham tempatnya ujian ya, jalani ya. Apa-apa lagi. Inya patut bersyukur, wayahnya bersabar, wayahnya game berenai. Jangan tapi dikarasi sudah game tak. Tak karasi buyang mati bahaya, bisa gublahan pian. Jadi kedua-duanya nih kada mau dipaksa oleh Fir'aun, rasuk kedua-dua. Faqala maka ujar Fir'aun, inni qatilukuma, mun ikam kada mau bebulik mau umpati aku kubunuh buhanmu berdua. Pokoknya je Fir'aun kubunuh ranai buhanmu nek. Qalat ujar Masyitoh menjawab, ihsanan minka ilaina, alangkah baiknya pian lawan kami wahai Fir'aun, in qataltana an taj'alana fi baitin wahid, mun pian hendak membunuh kami, bunuh kami dalam satu wadah, bunuh kami dalam satu wadah. Fatadfanana fihi jami'an, maka kuburkan kami dalam satu wadah, kuburkan kami dalam satu wadah. Boleh aja lah orang sakubur tak, tapi lahatnya kan belain, saluang tapi lahatnya belain-lain lah. Orang 2 laki bini misalnya, tapi imbai mate, nah ulah kan lahatnya belain. Nya 2 laki bini boleh mun lawan pacaran tuh boleh. Lawan pacaran mate ranjah motor terak demi cinta kami je kuburkan kami berdua, dah boleh. Itu malah dalam hukum fikih wajib dibongkar kuburannya. Wajib dibongkar karena nang mati ini kada nikah, dibuat saluang. Tuh wajib dibongkar kuburannya. Nah, itu apa? Kemungkaran menghadap Tuhan. Lucu bener udah mati tetap maksiat bungol bener. Jadi jar Masyitoh, sebelum pian memati'i kami minta lawan pian. Bila pian hendak memati'i kami, buat kami dalam satu wadah dan kuburkan kami dalam satu tempat. Qala ujar Fir'aun, dzaka laki bima laki alaina minal haq.
Ikam artinya sebagai warga negara kerajaan ada hak, artinya nangka harus kami penuhi. Oke, kami sebagai raja memenuhi kehendak ikam. Fa amara bi baqaratin min nuhasin, maka Fir'aun menyuruh menyediakan kawah nang terbuat dari tembaga. Kawah dari tembaga. Bahari banyak orang kawah tembaga. Bahari itu kawah wasi, bahari nang wah barat. Kawah wasi bila pengantinan tuh menjuut tangan mangkat. Mbahnya lalu berganti jadi kawah aluminium, tari ringan sedikit diangkat. Bahari kawah wasi itu nyaman karaknya ninta. Bahari bukan pengawahan tak. Karena bila hari duduk aroh bercacap karak ka gangan apa ngarannya, gangan upur. Aja orang tuha kakana-kana bila makan karak nih kuat lintuhut jar. Orang tuha. Tapi bila mau disuruh ngilakatan, jangan makan lakatan ya, lamah lintuhut orang tuha. Itu akal orang tuha tahu lah, supaya karak habis, karena kan tuh giginya kuat. Jadi nang tuha makan ilakatan, karena kan makan karak. Itu pintar orang tuha, ada sedikit akal orang tuha. Mbak kakanakan nih terus oh iyalah aja kuat, nyaman aku main bal kan aja. Oh ada kisah Bahari ingat bener berabut makan karak bahari. Bila makan humbal ya, makan humbal tuh betakok pohon gulu aja. Humbal nang nior, ada nior apa ngarannya tak? Apa? Lumbung apa? Lumbung apa? Nah ya toh itu dah bahasa kami di kalau humbal. Humbalnya nior, kakak aja jangan makan humbal, betakok kena pohon gulu. Karena penyakit gondok nih pohon gulu batakok orang tuha dede nawaninya makan humbal, orang tuha nang makan humbal tuh nyaman jurang orang tuha akal nggak dikalahkan orang tuha tuh. Allah jangan duduk di bantal jangan tuha bebisul kena burit jar ada wani kakak akan duduk kalau kujuran bebisul, padahal bahasanya supaya bantal jangan rakai. Itu tah bahasa orang tuha bahari masih ya kakanak bahari kakanak wah ini kada lagi bang wani menentang orang tuha. Jadi Fir'aun menyuruh mendatangkan kawah dari tembaga, fa'uhmiyat maka dipanaskan. Kawah tuh tadi berarti dibuatin kayak minyak kayak itulah, minyak mungkin dibuatin atau banyu kah namang gelegak nih mungkin minyak lah lebih sadis. Dipanaskan kawah itu. Summa amara biha, kemudian Fir'aun menyuruh litulqa fiha hiya wa auladuha, untuk melempar Masyitoh dan anak-anaknya. Timbai ke dalam kawah tembaga tersebut. Ngeri benar nek penyiksaannya. Faulqu wahidan maka mereka itu melempar satu persatu. Suruhan Fir'aun ini melempar satu persatu, ditimbai lakinya Masyitoh, anaknya Masyitoh nang taganal ditimbai. Hatta balagu asghara radi'in fihim, sampai mereka itu menuju kepada giliran asghar, anak kecil, radi' nang masih menyusu lawan Masyitoh. Masyitoh tuh anaknya menyusu seikong lalakian. Masyitohnya belum ditimbai lagi, anaknya nih belum juga ditimbai, berdua sudah. Masyitoh tuh ada ragu-ragu, mun aku tajun mati anakku nang kada tatahong ini, mun aku kada tajun aku pulang bekapir lah mau bati Fir'aun. Ada akun aku sarabe santok maju karena mundur karena sarabenya ini. Di tengah-tengah Masyitoh itu pina galau pina ragu-ragu, faqala maka anaknya nang disusuan nih bu ucap, ya ummah mama qa'i wala tataqa'si fa innaki 'alal haq. Mama tajun ya, siap-siap je pian hendak ditimbai orang, kada apa-apa pian itu orang bujur mah ujar anaknya. Belum bisa bapandir, tapi saat itu bapandir dengan bahasa nan jelas didengar oleh Masyitoh. Ma tajun kita ulun kada apa-apa mangawani pian itu orang bujur, kada apa-apa ma siap-siap aja pian ditimbai buhannya.
Ketika anaknya tuh bepandir, faulqiyat hiya wa auladuha, yakinlah masyitah itu untuk ditimbai, maka ditimbai masyitah, ditimbai anaknya yang masih menyusu tadi. Sadis ya, sadis. Nah, anaknya inilah yang dicatat dalam sejarah Islam, takallama fil mahdi arba'atun, bepandir pada waktu masih bayi, belum waktunya bepandir, itu ada 4 selain daripada Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad tuh jelas sidin bepandir, keluar Nabi baca Allahu Akbar, keluar dari rahim mamanya memuji Allah, itu Nabi kita. Selain daripada Nabi kita ada 4 orang nang bepandir ketika masih lagi halus, lagi bayi, belum bisa bepandir, tapi bepandir dengan bahasa yang jelas. 1, hadza bimakna walad masyitah, anaknya masyitah. Nang waktu hendak ditimbai tadi mamanya ragu-ragu, lalu inya bepandir. Ini yang pertama. Nang kedua, syahidu Yusuf, saksi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu kan bahari difitnah, hendak diperkosa oleh Zulaikha. Nabi Yusuf difitnah memperkosa Zulaikha, padahal kenyataannya Zulaikha nang hendak memperkosa Nabi Yusuf. Biniannya nang kamiangan, kada lakiannya kada, biniannya nang miang, tahulah. Han lakian, kada tunggal bibinian, kada tunggal lakian nang mahandaki kagatalan wan binian tuh, kada binian kan mau kagatalan wan lakian, kahandakan ya menyasah. Zulaikha tuh menyasah wan Nabi Yusuf. Sob ya masuk ke kamar, masih ya ngaran patuanan menyuruh awak ini kan budak, masih lawan patuanan, bayar masuk ke kamar dikunci Zulaikha. Apa nih maksudnya Nabi Yusuf? Kada apa-apa Yusuf aja. Orang banyak artinya nah hendak menikmati aku, ikam niku bari. Nah apalagi nah, ayo lah kasih. Cuma Yusuf bahari ini toh. Yusuf bahari, Nabi Yusuf. Han, buka Nabi Yusuf, buka disasah oleh Zulaikha. Sampai baju Nabi Yusuf tuh ditarik di belakang, carik. Nabi Yusuf tuh bajunya carik di belakang. Waktu Zulaikha menarik, lakinya membuka lawang. Lakinya Zulaikha. Apa nih? Jinya laki. Nah, Jaya Yusuf tuh bini pian, hendak mano aku. Dede Jaya Zulaikha. Inya nama aku, lalu dibalik. Inya jangan nama aku. Padahal Zulaikha nang getal. Inya jangan anak mano aku, dada aku. Pas ketika Nabi Yusuf dipitnah itu, saksinya ada anak nama masih di ayunan. Syahidu Yusuf, saksi itu berucap, Yusuf kada salah, nang salah tuh Zulaikha. Zulaikha nang hendak mano Yusuf kada ada. Tapi ngaran hukum itu ampun orang sugih, hukum itu ampun orang yang jadi pejabat, orang badahi, hukum kawan dibolak-balik. Akhirnya tetap Nabi Yusuf nang masuk penjara. Bukan Zulaikha nang di penjara, tapi Nabi Yusuf nang masuk penjara. Tapi kada apa-apa aja Nabi Yusuf. Di balik dinding penjara itulah Nabi Yusuf digambleng oleh Allah Ta'ala, dipersiapkan untuk jadi orang besar di kemudian hari. Makanya jerulun rajin, jangan mimpi jadi orang hebat kalau tidak bisa melewati ujian berat. Jangan mimpi jadi orang besar kecuali pian sanggup menghadapi ujian-ujian besar. Jangan pian kira orang ganal itu ujiannya halus. Orang ganal-ganal tuh ujiannya ganal juga. Han, tanya nyaman kita na awam ini ujian sakuliling tungkat ha. Nggak apa-apa paling bakalahe 2 lagi bini, paling ganjang bakalahe wan subarangan rumah. Tapi mun orang besar, orang mangalehi isidin bisa saprovinsian, sanagaraan, bisa seduniaan orang mahwalane. Itu orang besar. Akhirnya Nabi Yusuf masuk di penjara. Zulaikha pun bebas. Tupian kalau dikaji kisah Nabi Yusuf tuh rame benar. Rame sebenarnya. Surah Yusuf tuh sabukuan. Mun hakun diterjemahkan ulah bahasa Melayu jadi sebuah kitab, rame banget itu. Sampai sekali kisah Nabi Yusuf aja rame benar kisahnya. Sampai lo Nabi Yusuf tuh kaina pacang bebas dari penjara. Bebasnya Nabi Yusuf tuh karena Nabi Yusuf bisa mentakwilkan mimpi raja.
Itu kan panjang kisahnya toh, mulai ngisahkan sini demi waktu. Panjang kisahnya. Intinya panjang. Itu nah, karena kalau dikisahkan panjang tadi Bang. Kada mayu waktu. Pas ketika Nabi Yusuf sudah artinya bisa mentakwilkan mimpi raja, ujar raja, ikam haja Yusuf supaya nama atur mun ka itu. Maka ditunjuklah ibarat wayah ini Nabi Yusuf itu jadi Menko Kesra, Menteri Koordinator Kesejahteraan Rakyat. Wah, Nabi Yusuf langsung ditunjuk jadi menteri di Mesir. Jadi orang besar Nabi Yusuf. Nabi Yusuf jadi orang besar, Zulaikha jadi gembel. Kenapa jadi gembel? Lakinya mati. Bahari harap tuh lantaran laki masih hidup. Pas laki mati, Zulaikha jadi gembel. Diusir orang dari kerajaan. Awak tuha, bungkuk, mata picak, rambut putih. Awak kada tarawat, takariput awak. Itu Zulaikha. Keluar Nabi Yusuf dari penjara. Ternyata sampai khobar Nabi Yusuf mencari Zulaikha. Adakah masih bibinian ngarannya Zulaikha di sini? Cari orang di lingkungan istana, asa kada tahaba belum. Sekalinya pembantunya menyampaikan, pembantunya masih setia lawan Zulaikha. Wahai majikanku, Yusuf mencari ipian. Umma Zulaikha takajut. Desan apa Yusuf mencari aku? Maka aku nih. Tapi Nabi Yusuf kada ada dendam lah, kada ada dendam sama sekali. Lainnya kayak kita, hendak nunjuk di muha aja tak. Hanya bahari ya, mau masukkan aku ke penjara. Wah ini aku mau jadi menteri, aku jejak kulincai itu bang adanya. Itu kita tak, kita kayak itu pendendam benar jadi manusia. Nabi-nabi itu ada kayak itu bersih hati. Pas sekalinya Nabi Yusuf dapat wahyu. Wahyunya apa? Yusuf kawini Zulaikha wayahini juga. Oh mak kikir seistanaan. Kikir pian seistanaan. Yusuf jurang. Bekel. Ma apa ngawini orang tuha? Ma apa mangawini bibinian nang jelek nang kakak itu? Ikam hendak berapa bibinian muha bungas kayak itu dapat Kada aja Yusuf. Aku nih kawin mangawini sidin lantaran disuruh Tuhan. Allah nyuruh ngawini kayak apa? Aja bukannya ini bandanya nah nang lirot barang takarucut awak hakon lah kau ambil bini meba nyamun dalam kitab tuh dipadahakan orang anom lalakian bila mengawini bibinian tuha awaknya pacang lamahan soalnya anom bukan ikam nih kawin ini umur ikam berapa misalnya salawe kawin ini 65 itu bila ikam kawin ikam nalamahan karena energi kita diserap oleh orang tua. Tapi beda dengan sebaliknya kai mangawini bibinian anom atau lain kisahnya. Kai ini misalnya umur 65 mangawini bibinian umur 26 itu kai bertambah anom kai bertambah gagah. Oh itu biar resepnya nyata balik kisahnya tak. Makanya lalaki aneh yang cari binian tuh nasa pantar lawan seorang atau nanta tuha sedikit kada apa-apa nang 10 tahun lebih tuhannya tuh kada apa-apa mas lawan seorang ini mendua kali lipat ya Allah awak salawe nanti kawinnya 65 aduh tapi sugih guru jar jadi ku hantam sama laman 3 kali aja mati sidin jar bungol tuh bunuh orang ngarannya maling nyentok udah gilaan gitu. Itu jangan dituruti itulah. Bungol bener. Jadi seistanaan menumpalak wan Nabi Yusuf seistanaan. Bapa mangawini orang Tuhan ento. Kada nangarannya Nabi Yusuf disuruh Tuhan, jan Nabi Yusuf di sini buhan ikam hendak melihat kekuasaan Allah. Ditutupi oleh Nabi Yusuf muha Zulaikha lawan selendang sidin. Awak ditutupi. Nabi Yusuf berdoa ya Rabb tampakkan kekuasaanmu pada saat ini. Diangkat selendang itu tadi Zulaikha langsung berubah. Matanya nang buta jadi melihat, rambutnya nang putih menjadi hitam, awak nang takarucut menjadi kancang. Zulaikha pun anom ba'sa. Ketika Zulaikha ba'anom nang di istana takajud berataan melihat kok bisa orang tuha langsung ba'anom
Hah? Karena suruhan Allah, Nabi Yusuf pun menikah dengan Zulaikha. Tarasai ya Zulaikha. Dahulu hendak maksa, tapi ini ternyata halal. Lalu Zulaikha sadar. Ujar Zulaikha apa? Dulu waktu saya mengejar Yusuf, Allah jauhkan Yusuf dari saya. Sekarang ketika saya mendekat kepada Allah, maka Allah dekatkan Yusuf kepada saya. Paham lebih anda? Artinya menurusan dunia ini jangan tapi disasah. Mundasar jatah seorang udah mau pang tak ke orang. Sabar aja, sabar. Nak marah saya nang tutuk sabar. Dasar jodoh seorang kadang kemana-mana juga. Biar biniannya sudah kawin tak lain. Tetap tak kawin man seorang juga ujung-ujungnya. Yalah dasar jodoh seorang. Maka biniannya habarnya nikah. Kenapa? Baya imbah nikah, lakiannya bulik, renjah motor truk di jalan tol situ. Hanya rimbah nikah di tambak padi sini. Baya sampai ke jalan tol, bung, diranjah motor truk. Belum bapak-bapaan. Jar abahnya mana yang mau obati sakit hatimu yang kau ada kalakian ingatan ada aja mantan ulun hendak semalam. Nah itu udah kawin, akhirnya kawin. Dasar takdir kita membujanginya napa? Biar udah kawin tetap tak kita juga. Paham lah Bian? Itu rumus hidup tuh kayak itu. Jadi enjoy aja. Santai aja hidup tuh apa bermauk-mauk. Ada jodoh kawin, habis jodoh sarak, ada tapi mau kada. Dunia tak selebar daun kelor. Nah, santainya aku bacaan kayak ini. Kayak orang duduk di warung gimana cara apa kayak ini. Uyuh tahu lo uyuh. Kan itu bang. Itu kisah Nabi Yusuf lah, jadi rami benar bang kisahnya tak. Makanya ulun ini ada bang taniat. Jakanya sawat dalam hati ulun. Ulun ini menulis asa hendak nulis kisah Nabi Yusuf diulah jadi kitab. Itu tuh mau dibaca itu setahunan kada tamat majelisnya seminggu sekali. Kada tamat setahun itu rami kisahnya. Apalagi majelisnya sebulan sekali mungkin jai kada tamat baca kisah nang Nabi Yusuf ninta. Nah itu tadilah jadi syahidu Yusuf dah tak. Nang ketiga sohibu Juraid, anak nang menjadi saksi bahwa Juraid tidak berzina. Pian tahu lah lawan Juraid. Juraid itu ahli ibadah zaman Bani Israel. Ahli ibadah zaman Bani Israel. Gawiannya beribadah. Suatu saat mamanya mahiau, Juraid, jam mamanya. Oh Juraid, kada menyenggai. Akhirnya mamanya menyumpah. Ujar mamanya, ikam Juraid kada menyinggai aku, ikam kada pacang mati, terkecuali tarasai difitnah oleh bibinian nang kada baik. Sumpah umanya nih jadi kenyataan. Pas Juraid beribadah, dimasuki oleh bibinian nang kamiangan. Nah iya pulang tak binian pulang namiang. Napa kisahnya nenek? Masuk namiang nih tadi. Juraid jalan. Layani pangako. Aku nih Juraidnya kahandakan sudah nah. Layani aku. Ujar Juraid ini haram. Haram Juraid. Tada kawa. Boleh ikam. Diusir oleh Juraid. Pas sudah diusir, bibini itu tetap melampiaskan nafsunya lawan siapa? Lawan ngaran binian nih gatal berarti lenjang hadapan tukang kambing kada kuat iman nuto ya langsung. Nah akhirnya batianan bibini itu tadi pas batianan orang kampung tumbur kau jurang batianan laki muda dah siapa lakimu sakalinya menyembat Juraid Juraid nama hamili aku. Nah gara-gara menyambat nangka itu orang kampung sangit bungol jurang si Juraid nenek kisahnya aja penyembahyang anak orang ditiani bungol jurang si Juraid nenek unta tambuknya aja segong kisahnya aja mawali kelakuan lali macam-macam orang nyambati bunyinya aja pak ibadat bunyinya aja kisah soleh padahal tuh orang dihamili rumah orang kampung sangit sampai dihancur rumah ibadahnya Juraid itu. Tapi Juraid mah angkat sumpah di hadapan Allah. Ya Allah, ya Juraid, saya bersumpah demi nama Engkau yang mulia, buktikan bahwa saya tidak salah.
Buktikan ya Allah, saya berani Jarjuret membuktikan suatu saat kalian akan mengetahui siapa yang benar di antara kami. Jah orang kampung nebe hendak membuktikan bujur kadenya. Ujar Juret bila lahir kena anaknya takune siapa abahnya. Hanyarnya keluar dalam parut emaknya tuh takune siapa abahnya. Singkat cerita binian tuh beranak jaga buhannya nya beranak nek. Mbah keluar anaknya angkat buhannya langsung. Andak buhannya ke tanah lapang takune buhannya toh aja buhannya siapa abahmu. Kakanak tuh langsung bepandir, abahku tukang kambing. Ya si anak dan jawab, lain Juret, jarnya. Han, Juret, dengarlah talinga. Buhan mo, ileh jar. Ano kami nang salah ya. Kami minta maaf lah, orang kampung. Nyamanai muha minta maaf. Rumah orang hancur, dah tahu kah? Orang kampung, Han. Itu kisahnya Sahibu Juret tuh kayak itu. Hanyar lahir bisa bepandir. Nang keempat kakanak bisa bepandir itu wa Isa bin Maryam, masyhur benar, dan Nabi Isa bin Maryam. Dari cerita ini, dari cerita nang masyitoh sakaluargaan tadi, itu bisa diambil pelajaran bahwa orang nang kawa menjaga keimanannya itu dapat pangkat yang tinggi di sisi Tuhannya. Makanya baunya sampai harum dicium oleh Nabi Muhammad, itu barakat sidin kawa mempertahankan keimanan sampai akhir hayat. Ini pelajaran kesan kita. Kita hidup di tengah-tengah gempuran fitnah. Kita ini Bapak Ibu hidup di zaman fitnah. Di zaman dimana virus-virus Dajjal sudah melanda di muka bumi ini. Maka berapa banyak orang wayah ini subuh Islam kamarian kafir. Banyak jua nang kamarian kafir, banyak jua nang kamarian Islam subuh sudah kafir. Sangat mudah menggadaikan keimanan demi sebuah keinginan. Ada yang menggadaikan keimanan demi kekayaan. Kada apa-apa ajar aku jadi babi ngepet asalkan berduit. Kada apa-apa aku kawin wan nyiblorong asalkan jadi orang sugih. Kada apa-apa artinya kawin wan hantu ke apakah, nang penting baduit. Itu banyak orang wahini kada tahan. Godaan orang wahini itu duit godaannya, duit itu menjadi godaan. Rela artinya jedukunnya ikam bila anak mengaji ini ikam keluar pada agama Islam, ayuha ajanya. Itu kan namanya iman tergadai. Ayuha aku keluar pada Islam asal sugih. Kayak itu toh, jin itu kadanya bungol bang pian, inya pintar. Maulah perjanjian, jarnya berhujung inya nyaman, tapi inya masuk surga katiadaan, ngawani aku di neraka. Makanya diulahnya perjanjian. Sampai ada bahari itu dalam kitab-kitab yang bisa ada orang ahli berdialog dengan jin. Jin itu berisi stempel, tahu lah pian, berisi tok-tokan juga. Jadi nang mana ambil kerja sama lainnya tuh distempel, plak, distempelnya. Beciri sampai kamati beciri. Orang besok kutuan jin tuh. Nah, bakapiran yo, ada gegampangan. Ada nah hanya gara-gara lalakiannya kawin non bibinian lain, hakon aja ke dukun, mau pahakan. Jedukun bila aku menggawin nang ini, ikam hakon ka bakapir, yuha aja. Asalkan lakiannya tuh tabulik ke aku, kayak kan ada lalaki lain kah? Banyaknya nih, lakian bukan panarbangan nih banyaknya. Apa artinya maharap orang sudah kawin non binian lain, masih aja lah maharap artinya seharus kawin non saurang. Kadang nangka itu juga itu terlalu dangkal berpikir, terlalu surut pikiran. Ada nang sangit melihat orang kawin, akhirnya digawinya. Ujar nang dukunnya nang menggawi ini ikam bila menggawi ini ikam murtad. Kenapa apa aja? Yang penting hatiku puas. Dahulu aku nama hendak mengawini bibini nenek, sekalinya nyebin ke lalakian lain kawin. Penting hatiku puas ya. Akhirnya ya mencari racun sangga tak. Orang diandaki racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Apang cecarian ke padang bubuhan nang padalaman situ. Mana aja daun tija pohonnya aja. Cari daun tija tuh pian hayam maharam behintalo. Timbai daun tija malacong hayam babulik gin hendak lagi. Dapatnya daun tija. Saking panasnya daun tija tuh untuk memisah rumah tangga orang. Ayo timbai orang di halaman rumah kita, bah selesai, hancur dua laki bini, ada betah bang, hancur. Tapi nang menimba itu lihat ya, penyialan jopang hidupnya.
Inya ketujuh melihat orang rumah tangga hancur tuh nya tepuk tangan. Itu nambubuhan dasim enggak. Makanya jar setan tuh ada spesial menghancur rumah tangga orang ngarannya dasim. Setan dasim tuh gawiannya membumbui rumah tangga supaya bakal lahir sampai cerai. Jadi bila ada manusia tuh nahimong melihat orang sarak, anak buah dasim. Himong aku aja melihatnya sarak, apok muha aja. Lagi kawin tuh agak bener muha aja. Pas ini sarak, bedulet pok muha. Itu anak buah dasim nah kayak itu. Anak buah dasim lah. Wal'iyadu billahi min dalik. Jadi pelajaran kesan kita berataan supaya kita ini jaga iman. Jaga iman. Cara mences iman kayak apa? Dimana ada majelis ilmu datangi, bila ada orang beramalan diumpati. Itu untuk mences iman kita supaya makin kuat. Nah ini ditemukan Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Sampai kainan Nabi di penghujung Isra Mi'raj itu Nabi menerima perintah sholat. Nabi menerima perintah sholat 5 waktu. Kemudian selesai Nabi menerima, Nabi turun dari langit situ 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sampai ke Baitul Maqdis. Diantarlah Nabi ke Makkah pakai buruk. Nah bulik dah nabinya. Jadi bulik kayak juga ulun nah. Mungkin sini ya, nanti sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita berataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.